الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Axini mare mu terinkano. Xa kumbeni Alla ga do o arjaxemeya, o ga de duɲi miside ke tegayun naxati naxanga. A go tuwaxunga nanti o beni ga miside ke o bana yanta Alla dale ke terinkana. Kembire o gana xa kuɲi sere su ke be ga da xa taxundi, a ga da xa taxundi, a ga ɲaw danŋa noxu su. O ya hadisu kafumantonŋo, o ya xa su kuɲini ti silamaxu kuɲinde, o ya xa xantana, o xa jurana, o xa jamun muruna, ala xa suturanda xa tangaye. Alla ga na ke ɲaŋo do silami lemmen cuda. O da Alla tiga, tiga kamane ɲani, a ga tigene ti sababu ni be, Alla ma a haqqil sirero tege fo. Ama surumadu xebundi tege fo danga, Alla ga ti nan na du dema ti jatandenŋa ti kun surumadu. Nalla kufeyen killunŋa ni kafume. Xa yello ra ganta kufanden cababunincu, o ra ganta regeniya. O maxa su xa toxono, o nan toxo ga simmene di yogoniya. Awa gilli Alla nemanin po xoronŋa, ma gan xori suya. نعمة الإسلام. الحمد لله على نعمة الإسلام. Silamaxu kebe o ga du xilley. Alla yanda o takki kenŋa no maxa gamundi kattey. Na ɲille a na wondino danŋa. Ga sege segene toye ti silamaxu ke gollu ndabarindenŋa mo ga ɲana muminini. Walla ɲagana Alla ganna limanankaxu ke no kiɲa a tololenŋa. A tololen ni man al yaqin. Danxanaxu. Limanankaxu darajatini ɲanda. A tololen na danxanaxu ɲa. Alla ganna o ɲa danxannano. Ken kamane tigandenŋa a sababu ni ngabo ɲani. A do sugandi silamaxunda na silamaxun cugando da. Alla gamma fe, a ɲimmey tu kafuni ku noxonŋa, kani ku do debu ku do xabileni ku do jamanu ku soroyiya. Haqqilen bane bane a ga na an ŋa du ɲini i gandana xa. Haqqilen ga siro siro, o do haqqil surugu mori, i tuwaxun xempe, ظاهر الحياة الدنيا. Duna birantaxu keta. Avion ni ŋa di dabari, TGV ni ŋa di dabari, hélicoptère ni ŋa di dabari, ha, marine ni di dabari, fura xoro. Xan i ga na bogu ken domaine ya, an ni gesunwa. Haro banŋe yere soro ku be ni yogoni gama xara i me ga tere i ga na daga nasara ni ku jamanu ku be ni ga musu xoro ku dabarini. O ga golɲaŋi danŋa. A iye kono nanti kukunde i ga maxa xarata fo mumuɲa. Sere be ni ga yere ga tere ni ke ɲa koni. Fo mumuɲan tan. Sere be an tuwaxu ngo kori an tagandana ŋalla. Ken peti tuwana. Tuwaxu ga xempe dunaya, a dango kori bakka dunaya, katta laxara. Ken peti tuwaxu. Kembire Alla gan xawa tigene nan kufeti sababu ni be anta ɲamene. Gado bogu yimman binna xo kebe ya. No ɲa tuwa no ya. Hara gana lamano toya. Tiken tuwa xo ya gen ora ga katana haqquntu no ga haqqa gume su haqqin cembene. الحمد لله على نعمة الإسلام والإيمان. Alla yille xadi, o ga na giri silamaxun do limanankaxun do tuwaxun nemanŋa, o ga da duɲi ke kota be noxonŋa. Konda yille siren karoda. Jalla jalaluhu ani Alla. Duna mu wancu gana kafi. Nanti na liti wuroya, ke kiye be o ga a noxondi kun. I nan daga ti xureye ke, i na liti wuroya. Duna mu mangana kafi gerantada. Xo Alla ga na ri xadi ti wuronŋa, na xufu duna mu man kamma, anta kitene tege foni ku bane bane fe di su ga na kafi me. I ranta dagani ti Alla bite xufunte ke, na li katto ti xureye. A di yille siren karoda. Yille ke, a kare sere gabe da ŋa, a ma kara ŋa moxo. Xo be ni ga ka duɲini miside ke noxo ŋa, a karoyo moxoye koy. O sahanto, o biranto, o katu duɲini miside ke noxo, na juman parla ke kini, Alla ga na raginda xada. Alla tiganden dangi yan palle, o na salli, salle moxo fo timmante. A da fo gabe. O ga kin cakka xeyfaru ku lagaren kamma. A ga tuyiti toxo be ya xeyfarun naxan ŋa Muhammadu ani sallallahu alayhi wa sallam. Koni o ku anda takki xore kita. A ga ɲogo da annabi ɲimme. Ken ŋure ga feto ga da annabi ɲim ponondo xeyfaru fonon xeyfara xundi annabi ɲimma xun nakkari. نؤمن بهم جميعا إيمانا مجملا. Limanan kaxu yettiya, limanan kaxu kafumante. O na tonŋundi ti o xeyfare ke ya إيمانا تفصيليا. Limanan kaxu fatanpancinte. Himbire ke annabi ɲimme a bogu dunaya. A di tambonin toxo o xannun ŋa. Baye sunte an tambo ga annabi a daga daganda. Awo se dalila le xiyaman kota ŋa annabi ɲimundo xeyfaruncu i ga jotini yimme a kisiyenda. Xa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aw motonu ɲan xotoma fofo. Ummati, ummati, ummati. Xoronte fayini o gere kento ga bere ke xoro xana ndoro xoto o na annabi sunna ke o na ŋarindi. O na sunna ke birandi. O na labotu Alla faren cunnan killen kamma. Ken ɲani hara ga na ɲogoma annabi baga gaboye a batiye warantawo. Nan bati, nan bati manga ando annabi ga yokko salliw. Xa ga yokko sumu. La, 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 la. Alla ma ken ɲi muro moxo, a ma taxo. Xa to ga na ɲa Alla batta, sallun kara ɲa gadi ba. I ga ro xo moxo moxo. Woni soxu nda annabi gadi soxu, soxu ya xebe. Ke bana muro. I nda ro xo bakka annabi ɲimmungollun ŋa, i na jere, i na fo siro. Ke annabi ɲimme xoron calle a kamma. Sallallahu alayhi wa sallam. Ken dangi yan pala axin o da xa kuɲi ti silamaxu kuɲinde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuɲinde dangi yan palle o do sora ke yana dome harsa. Sora be o ga da joppa gilli yeru. O ga siga xamma. Yirigi ŋa Alla da istiroye ɲoŋo da ŋa o ma kara, o ma woti, o yille katta xa o da xaɲi. O continue do gollen batten. Yirigin tafsirin joppe, sora be o ga siga yeru ɲa ayani, sora be ga tuyiti toxo ŋa, soron toxo ni naxa ŋa, kame ke do soron 14, gil Qur'an soro. Tege fo ne, a toxo ŋa ni xingiɲe. Ha, tege fo ni kube ni roxo ŋa ni, Alla gi toxo ni kono Qur'an xo. Xa ga na fay katiya, i di roxoye de, i di i fo muma, i mposu hakkilante gabe. I mposu hakkilante gabe, xa da wari hudu hudu ke. A ɲa sababu ya, Balqis do i soro ŋa silama. A ɲa sababan fi islami Balqis wa qawmi. Ndama ko non conférence ɲogo nanti sellinga ma gabe anga wala an pusi i yiganan kebe ga taxa xamma yer kari a ga yigan. Parce que tanga karina ken ɲi salli waxati na raga soron tintinandi. I na sellinga manga a kokori. A na ŋundu nanti he giri. An taganda na ŋa hati be a ga da wajibi nan xam a kiɲe. An ke ŋa xirinde ke xamata ma laxanji ngaro an torumbote. Ken cellinga ma ga na kara kota be, an ke be ga yigana, an ga na taxa kamma. A na an ke mi salle ke dabarindi waxati ni. An paga fo ɲigana gam pasanga. Xalla da yigande nde inanda, ma fi bas. Ken bire xoronan doro xoto, hakkile ke be Alla ga da roya, ga do foso, o foso daba dinga tay. Xorongol ɲa tay yare. A ɲa hakkilo ay ga filmandini. A ga sikki événement nin kamma, a ga i développer. Ken ɲa no ga gillero, o ga avancer. Sora ke, o yirigin xarangin joppe a aya 20. O lenki taxen, o taxu sikkandiya. O taxu sikkandiya ni i lenki. O sigi ayu be ni xamma, aya legare be o siga xamma, o suyetu nanti gillona xaranŋe ke joppa, a do go sigi ayu be kamma gilli yeru. O ɲi Alla annabi ɲimme Suleyman ibn Dawud. Alla ga da siroyu be ɲa Suleymanu da, o de me simmandi diya. I yiriganto ɲana xamma. A ga gilliya kuye yogo sere ɲimme ranta ke ɲana du, Sere ga dan xanu wo xanu a ra nta ɲaana nda. Gala ɲaana, a toxo ŋa ni annabi ɲimmaxu ngala. Alla da ken ɲa Suleymanu da. Yogo da ɲaana, maxankuto yogo na ɲa tanga. A joppa ɲa xa Suleymanu ken ŋa, a faaba na ken ɲa. Alla di dore ɲa Suleymanu da, a da bogu annabi ɲimme, a da bogu tunka ɲugo, a da kellemme xa ɲa annabi ɲimme, a da ɲa tunka ɲugo. Suleymanu ibn Dawud. Alla ga da kuyu be kini Dawuda ya faabe ke. A ga ri xere xere tey, a da remme ke xa xu kuyu ya, ma ga remme ndangindini i faaba ya. Ken na faabe ni mara ŋute ɲa. O soninko ye duwanŋe, duwanŋe nanti hari na fo bagando ya. Gam poso ya, ma faaba hasidi ta. An ga nta mulla, an lemme ŋi na toxo siren ko an jonŋa. Faaba hasidi mbayani ken. Xa, kingen ŋa, an mungu wa kingen ŋa talaŋu a ga siro moxo moxo. Min al asl. An ga na kingen kutu baka lesli ŋa nta birene. An lemmen tiroye, a maxan kutu kallanŋunte. Ken ta xawa dikka ŋa, i ti ni katire me ɲa. Xa faaben cuma ɲa ken. Idan, Allahu subhanahu wa ta'ala ga da Suleymanu kebe, a ga ni remme ŋa Dawuda da, Alla ga da kuyu gabo be ni kine. A ga gilli kunkuyo, a da mare ke xorondi buru. Na mare fo ni ngabondi, a gi noxo ŋa sembento xoro. Alla ya ga mari katta Suleymanu, ti kun cembento xayande. Ken a killente Suleymanu maxa. A daga jinna ɲamarini ti golle ya ga dabarni. Ga jinna kabana baka golle ya ga toxono. Xodo wara Allah subhanahu wa ta'ala Suleymanu, a da jinna nin xaya da. A da daba nin xaya da, i di nonuntu. Kampinto a di xaya Suleymanu da. Ken do nema ni tan ni be ni gano. O daga mogari ni Suleymanu do yobo bonen qissa. A do yobo bone ke qissa noxon ŋa, qissa tana xa banda noxon ŋa. Ke ɲagani yobo bone ɲaga ɲa sababu ya, Suleymanu a ga tuyi ti tunka ɲaxare ya, ken ga birene danŋa, ɲiɲe ya a toxon ŋa ni Saba a ɲiɲe. Saba a ɲiɲe. Ke tunka ɲaxare be a toxon ŋa ni Balqis. O ga da a qissa ŋari, inshallah, lenki o ga a timmandini. Allah ga na a na woyen ɲa o da. O do yobo bonin qissa ŋa, a do Suleymanu kebe ga wuri naxa. A ga yingi kebe Suleymanu ga yingi. A ga ɲa fare xadi Suleymanu do tunka ɲaxare naxa ŋa. O ga daga moga kiɲene aye be o ga siga xamma ya darumen ŋa. Biren be Suleymanu ga da tunka ɲaxare ke ga ɲa mulla i na Suleymanu tu, yelli ga na ɲi marana ya ga ni ta gilli duna marana, walla ay marana fe annabi ɲimme ɲa ni, ken ɲa, ga ken mulla i na tu ti killa be, a da kuye ya wutu, na ro i faren kitten ŋa, a di délégation ŋa nanti n daga katta Suleymanu ya. Suleymanu kebe, a ga da letaran xay kattiya. Ha. A ga da i xiri katta Allahu subhanahu wa ta'ala. Katta o ga ti di fina, o na a gajaya. O na tuwa fina de, yello gajalle magen. Yello gajalle magen. A ken ɲaxare tuwana xore a ni ti tunka ɲugu fonon qissanin ŋa. I ga bakkati me kadonde be, i ga me kuyu be ni ɲaana me da, i ga me korompini, corruption. I ga ken dabarini me ya, i ga wosunu me ya ti ken ŋa, i ga ɲaxali ti kundan kuyu be ga taxan bar i naxan ŋa, a ga taran kuti i naxan ŋa, i da woson dabari nanti an do ke kadon daga, ke kuyen daga, an na a kini Suleyman. Wona fay, yella ga kuye ke ragana, yella ga na kuye laga su. Ken bire, a ga na to wona liɲumeya, ken ga fi do kuro xore rini, warante gemme, sere ɲa gani bane tan. Tunka ɲugon bane bane a gani. O na ti, o ma daga noqu, li katto o dan nangaja. Ga na kuye ke raga. Xa yelli, xa do kado ke ga na daga. Xa ga na kado ke ballu aya, xa da kine, a bara ku yella ga na. Ken bire non ŋa ya xare ke, a hakkil xora ku ɲanda ke koy. A ga na bara ga na su ken ŋure fati, tunka ɲugo bane ani kundunga. Annabi ɲimme ɲani. Ga na ɲa annabi ɲimme ken bire, a gajaŋe kittuntoya. A gajaŋe surumadu ma xeboda. A ga do xiri katte ɲumiye be ya, kille to maxa ganto na ɲumeya. Ngato, yero i famunu, yaxare ke wosu kundu be. Silama na woso ke na raga manta raga. Ken ɲa ga rono yelli gan xawa gajaŋa, mi gan ta xawa gajaŋa. O su seede ne nanti xare ke hakkilante ɲa. Ken bire, o de wori, ayu ku noxon ŋa, Suleyman, kado ke gari aya, a ga dantexi fare ke, yaxare ke da, fare nga dantexi Suleyman da. Ha, Suleymanu de manne koŋa da. Suleymanu ti yaxare ke danŋa, o sigi ke aya kamma. A ti, "Atumiddunani?" A, nke, xaku, xama kawa xadan ke golle. Nke Alla ga da nemani be ɲiŋin ke da, ga da sigire xe be ɲiŋin ŋa duna ya. Kuyu be ga di kini ŋa. Xayalli ni kattin ke ya, taxayin ke kunu kuye ya. A, Suleymanu xa ɲa wo sudunte ta. O ya xenŋe soro kite yungi maxa. I ya xenna miskine ni jibo ɲa yi, i ga na xalisi xanne mugu no ŋa tan, i ni fer su a ɲa ni kite ŋa jofene moxo be. Kite nan toxo kittu ya tan. Gante kube ni kun kan toxo kunnu ŋa tan. Suleyman ibn Dawud. Alla de kuye kine xa ɲa karinte. Kariye be Alla ga di muro, billahi, banna xunna kariye ɲa. Xanga ma ɲa karinte ga na duna su marandaŋa. Har san kappene. Ken bire, Suleyman, a kawa i kuyu be i gari katete. A ti xa kunŋa, xama kawa xaya. Xa tini xa nin ke renforcer ne ya. Xa nin jidi ya, nin kafu maxa, na buru ya. Na'am, madda. Atumiddunani, xa nin jidi ne ya, nin kafu maxa, ti na buru ya. Yella xa kun ga da wori kundu ɲa, nke ma wori kundu. Ha. Fama atani Allah khayrun mimma atakum. Xa ku kuyu ŋa junte ku maxa. Nke. Alla ma foto xinda. A ga da kebe kini ŋa, na kebe ɲaŋinda, gelli tunka ɲugu, ɲugaxu, na li haqqilantaxu, na li dina, na li naburu gabe gabe kebe. A ga sirunda ŋa tey, ken ɲan posu, a ga da kebe kini xa kunŋa. Sere be ga na ɲi kuyana, ɲa xawa xa kun. Parce que kebe ga ti n banŋa, parce que kebe ga ti xa banŋa. Xa kun ta xawa, xa gin kunu, ɲa xawa xa kun. Parce que ɲa punŋo xa kite yu do kuyu. A ga ti mimma atakum, Alla da manne kini Balqis di soron. Zinatul hayati dunya, duna yan banŋe, duna ɲagare, hari dunan xibare ke bane, o ga na fayi katano, Suleymanu ga da kebe kita, takke a yan ga bi kun xalle ke. A yan ga bi xalle ke. O ga na annabi ma ke toxono. Ha, o n daga do duna takkun bane, Suleymanu ga da kebe mara. A yan gaba, a yan barakinta, a yan xoro kebe Balqis ga da mara di soro. Ke i be xunde ɲaana ke. Xa ku a ma fofo kini xay ma duna. A da duna do lahara kenin ke. Nke nta gilli soro be ni haju ŋa ni duna. Xana ke ya famuna aye keno. Parce que duna renmu ŋa i ye tampiye de. Seren nan daga na duna xanu mi ga nan tu soro no ga ti ka ti ni duna renmu ɲa. Walla o sori ko sefo ku kalla mundu ana waxati ni de. Parce que xay tu renme ni sara ɲa batta. I ga na ti kati fulane ke dunaren xore. Mi ga da xorondi men. Mais i mankin dambi katta foya tigante gani. Naam. Allah faren ɲanda ko de, Allah ndi dunan taga. Allah faren ti, "Ad-dunya mal'unatun. Mal'unu ma fiha. Illa zikrullahi." Fofo, a ti duna langante ɲa. Fofo ga duna a langante ɲa, a tigante fe ganta Allah finkonŋe. Kin bane a tigante ni. Ken bire a di bexu, nanti i kunŋa xa kunŋa duna ni xatta xa xalle. Nke duna fetin xibare, ŋa ju feti duna. A yille mane toy kono, a ti, "Bal antum bi hadiyatikum tafrahun." Xa kunŋa soro be ni ga na xay. Gilli duna marano ku bane bane, marayin bane bane soro. I ga tuyiti kebe kinniya, I ga sowono ti, i ga kuyu be ni ɲaana soronda. Parce que i sowoye ken mani, i ga wosunu. Ha, wosuyen cewoye. A ga na baganda na xaŋa tana, an na kuralli. Duna ko ano ɲaana ken. A ga nan ko ana ta kuye ke, an na ɲaŋa da kome. An ga na ta ide taxe, tanga jume ko ta go tan. He, an ɲan kata ke ɲaani. Ɲama ke ɲaŋanda, ɲama ke ɲaŋanda, ɲama ke ɲaŋanda. I sowonto ɲaani ti ga kuyu be debari. Sere be an ga na, an ga kuyen ŋa, an ga tu nanti loxoye be ga da batten ŋa. Ay xoto, an xawa nan xotan kamma, an ga n kitten boyini sere ŋure, a ga kuye ke rone. Golle jasante ɲaana, a ma ɲa. A ma ɲa, a ma ɲa, a ma ɲa. O ga na ro ken domaine tan, o ni me ya sunundi. Xa, haqilanten ŋa kore ŋa se. Ɲagaye, a ma ɲa. Ɲagaye ma ɲa. Yogo yi ɲagaye ne yimme, na ɲa metti, a na ɲa nga kebe ɲaga, na ɲa mpunge. Billahi nga kebe kono, ŋa tu xayitu. Ga na ɲi sere nga ma raga metti a falle. Foya maxa ŋa xawo wo sudunte. Ha? A ɲa mecce. An na ri kati sere ŋa, an na ɲaga. A ken tere ita ɲan kati kati ŋa maxa. He. Ani jinke ŋure, an ŋa cankan co ŋure. An ga tu kori ma kero ɲage. Billah alaikum. Idan, xa kun ŋa ni soro be. Xa ga na kuye kini sare. Xa wosu ne ya. Naam. I ke hajunta kunkuyu maxa. Ken palle, Balqisa fare ke di jama ke be gari de. Suleiman di ku digamu ko, i ya jonŋa, i ya da. Suleiman yille ku digamu dangi yen palle, an manne jabini. Ami dunge i kuye kere ganiya. A xoti kitten ŋa, i maxa i da yille ne. I da ga yille na ke Suleiman ti manne, irji' ilayhim. Yille katiya. Fare ke ani? Balqisa ga da fare ke be xay. Kado ke kinin sere baane ya. Ke na ga da ɲa mufrad. Xa a di jama be gari. Xa daga bakki ŋa, xa da xa kuye. Xa na ɲille katta xa xayindano be ni ga da xa xay. Balqis a di jama. Parce que xa ba ta xuniya, i na ke ɲa kumpa ma, yala i ragana ba, man ta ragan. Ma ma da batti ke ɲa. Sulemanu ma raga, faytini, xa yille, xa da xa kadon na ɲille, bil hadiyati. Irji' bil hadiyati. Yille, an be, an do kado ke ga, an dan jama ke, xa do kado ke na ɲille, xa do kuye ke na ɲille. Falana'tiyannakum. Xa da ke kuye dabari xo xa na n ke ya nene nin korompi kudun nan taxu bakariye ŋa katta xay. Ken ta lonke nan ta mankene. N kuna nanti mingari katta xay. Lini katta xay me timmanne. Bi junudin. Ndo gajaŋano kure arme. Ha, a tu junud, sordasini yan. Jam'u, a mufradu ŋa ni jundi. Ndo sordasini ŋa rini katta xay. Kun sordasini be ni, ndi ga rini katta xay. Na labandi xa da ŋa katti ndi ga jofena xay. Ken ŋure fati nan muxu xay. An ga tu ke kundu Sulemana dan xana ku ɲaana maxa de. Ni mulana fili ko, an ga na ya mula an na sere gaja. An na juwana. An préparation do, an puwanda, an cemme ga kiɲe dagare be. An to ko da xa daga en kadi. Ma ke ɲa fe. O soran kan ce fene do me ya. An na bette ne ya. Al harbu sijal. Ha. O do kure rini katta xay. Kure ke be o da ga rini katta xay. Xa ga na wori kota su. A kittun ta xay, xa da ga gemme. La taqata. A kure ke gemmalle ma xu sembe o sembe an ta xay. Ar ke ya koŋe. Ken bire, o do kure ke ga na jofe xaya. Xa ra ga nti gemme kure ke. O ga na gaja, o na xaniniya. Digame ke o rini ke ya ta. O ga na xani, o ni ye ke xaya, ay ɲaana sababu ya. A ti manne, wala nukhrijannahum minha. An na ke ko, an xayindandi jamanda. O ga na xa gaja, o ga na xani, niyen palle, xa nta toxo debe ke, o na xa bagandini debe ke ya. Saba ɲiɲe ke. O na xa bagandini kam moxo. Azillatan wa hum saghirun. Ku kalimani filli, Azilla ado sagar. Labudda o ni bangandiya. O na xa niniya, o na xa toxo roxonto. Ke roxonta xa wure ni manne. Xa gade ni xa kittu ngada fofo mara. O na su busa xaya. Ma. Xa arjoxo, xa naburu. Xa, o na su busa xaya. Naam. Xa kani. Xa soxanteni. O na kuncu boso xay. Serenga bannanga legeri korinte bana loxo. A loxe. An jimme yaxinga, an kiteyunga, an takkunga, i ganga jalle mammaxa. Ar ke yilene, azillatan ke yilene katanun. Ken cu falle keta, ken mo butte mura, o na xa toxo saxirun. O na xa kittunga, o ni jogume xamani siti. Loxo maxanta lagande. Mana buraxu. An xonne nga daga na, nan ni maga nan kittun kafume. Kacce bani. Ha. Nan da ɲaxundalle mun patame. Ni xasu mana buraxun. Yogoni yimme, ira fati na noxundi. Ke yani saxirun. Ay, naam. Ken palle, Balqisa fare ke do i jama, i bogu Suleymani noxu i daga, i yille. I ga yille, i ga daga mi ga jofene yaxare ke ya. A, yaxaren da wori a da ɲi kadonŋa a marage. An mana famunu ke ya. Taxe, ama taxe bagida. Kadon galle ga tina kena marana duna, duna murana na keta. O do fo kini ya, a ga, o ga jangen tokonon. Xa kadon ga marage. He, yaxare nga tini ke ma taxe bogo do koy. O kadon ga daga moxo ba ile katoy kundunya. Xa giri, xa giri xoron daga. I ga tiri katoy tu kurebe, ken na moxo ɲi yere. Xoron daga de. On dagi saga. Balqis. A di jama ke keta, i fare ni le falle, i do wori a nanti Suleymanu annabi ɲimme ɲa. Suleymanu gajaŋe Alla ma kituriya, a ma sembe marandiya. Ken bire kete, i di moxo gamundi. I wa telle. Xare ke to na daga, i na daga katta Suleymanu. I ga na jofe aya. A go xilli katta ke be, i na tirindi, i na tu a ga o xilli katta dina be. Katta yaxare ke ga bakka i palenŋa, i xoje. A seme ke be, hudu hudu xama xamungu de. A ga ti, "ولها عرش عظيم." Tunka ɲaxarin coxore xe xoore. Ke xoore foti xo, yimu mana me raga saxay de. Kallamunte. A ximante, darajante. A ga telle, ke fo valeur nte me ga tunka ɲigo maxa. E tunka ɲaxare ke maxa. A da mande bada, a da deni ma xubu ɲerundi, xubu kunu me noxo noxo ɲa telle. A sanka tuni ku, kompo kompo ɲanta, i folla xunga wuɲini, me falla falle. A da ga wara lutonŋa. A da gardini ŋa a di i wara kamma. A da folla ku texiya. A da kun toxono ŋa i ga tangana. A do i kuren kutten ŋa i daga, i katta Suleymanu gemmalle maxun. I ga killen xamma i ga rini. Ma wucce a do distance yogo ya bane ga toxo, i do Palestine, الأرض المقدسة naxa, o do ko Suleymanu ga ɲi taxun noxu be, Balqis ga ɲi noxu be, o do kentu. I ni kille ɲa ke katta Suleymanu. I ga kille ke kamma, i ga kuttu, i ga walli falle. I ga fo bakka kane, i ga walla falle. Suleymanu tuyiti kil iriyenŋa. A da kentu mentu. Jibrilu an da tuyinde. Kamanen da Jibrilu xay katta i na tuyindi kebe ga gasu. Anti yi killen ŋa katta ŋa. Ha, Suleymanu xa ken daro i nan buguti kille. I ga na jofe, i gi ɲini alhal xoore xamma. Ka wafi xooro, i ga na ri ga ken ɲini maxa ya. Suleymanu ken ŋa a doro manne. Suleymanu a ga tuyiti i kille ŋa rine. A di gango ŋa ra i kafo ŋa. Suleymanu kafo. Qala Suleymanu ga da fube ko i kafo nda, xoro sun tarin ke katte. A ti, "يا أيها الملأ." A ti, "En kafo. N jama. أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. Ha, sasa de Alla da baginde kumpanga. Ye killange garini katto. Xinga fube mulla sasa. Kenniya a same ke, a soxore xe ke be. A soxore xe ngeni. Xano xo ke, ko xan katta rini kattinga tay sasa sasa. I ga na i jo feneri, i ga ɲini yere. Koni a su lu xo ga ti Alla na Alla, wallahi Alla na Alla. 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 وما قدروا الله حق قدره. Komo ku i ma Alla, i ma maxankutu, i maxankutu ntonŋunŋa. I ma Alla tu Alla tu gani kebe. Billahi o ga na Alla tu nti sako na Alla, sako moxo kebe, o ya xengayi. Alla foti sako fo de. Billahi sere ŋa waxati an ga tella na sako fo ya. Sako fo fi. Alla foti sako fo. Nde ke mugu Bakary Diarra, Alla na yampa maxa. Bakary Diarra Sakho, a ga daga France ya. Ndo axi Muxtar, o daga kuɲa, yire men no xadu Bakary Lambe Sakho. Digamu yogoni, i ga na kuɲin ke danga tan, nte munguni. O ga kuɲi, o ga masalanga, o ga masalanga, a ga duwanga, silamaxu ke, har no dema, xafa gari ke kuɲi ti silamaxu ke. Har na kenji do na xan. A ti, xorondoro xotayi de. A ti, sere su yagun toro xo sere ɲagunga. A ga dalla kuta. A tan na kamanin kuta na loxo fonta bakke. Ko xa yagun na loxo ken kama. An ga na kuta na, na taranta fette bakke ma. Xan na kuta na loxo. Sere su yagun toro xo Allan kutana. Bakary Diarra Sakho anda ke ko Alla na yampa do silam furuma. Ah, Silamanu, a da fo xore jonko indi kati kafonga de. A ti ko xan katerini katte ke same. Bara ke la teɲan de. Saba ɲiɲe, a do Palestine ɲiɲe. I na xalla teɲan bur. Soron ɲi ken tarana xasu sikki, xasu sikki. Xasu sikki. Na. O ga na ti tere tampe de ɲogomondo sutu fo. Xasu sikki. Parce que jamane do jamane ya. Suleiman ti ko xan katta rini katti ta a same ke. Katta i ga rini. I ga rini, i ga ɲaana muslimo. Manan i ga ɲaana tongondano ya. I gi dina ke tokono ŋa, i ga rono o ga dina be. I ti manni Sulemanu ga da ken litinde muru. Ga yila kono nanti katti ga rini bani ga na ri ɲaana silaminiya. I xa ga na ɲi tari ken muru do manne. I ga na daga migari, i ga ɲa silamini, a na i tunkan came ke mari. A killen ti Sulemanu ma xara ga marna, ga wutu. I ga na silamaxu ke ta, i kite fo nin tange. I kite fo nin tange. Ma i me ga na a kinanga ti dunge. Xa i ga ma silamaxu. I mare i ga da fofo mara. A wutunde nga bakke ma xa musilmaxu ndo xa daga. I ya fa muslimo do kafiri nga daga, i ga kebe daga na bakke ma xa, i di ga bogu i do bonga. I ga xili laga loxo na bure. Ba inta dina, xa ya xare nga na giri, a di semen to kono, a ri a ro silamaxu nga. A seme ke amare na ay toujours. Xa a silamaxun kane, seme ke ga na ke turini ga jofe i ma xayre, a ga na hari ya silami ken palle keta. Seme ke ya seme. Naam. Suleiman do muru ke. A do, yaxare ke, a ga na daga a ga da tu, bana ay rini, tirinde ga rini nanti, est-ce que أهكذا عرشك؟ A na ti كأنه هو. Ken ŋa, ay ɲaana sababu ya, a ga yaxare ke tallande mana ɲaana silami. Bana kawa fi ɲowana ga wala. Nke ke seme be nga da toxo, dingira luto ke be. Fo laxe texento be ni, a ga texe a xamma. O ku jambanda, o do toxono nga, kenno saba, o na ɲi yere. Billahi alaykum, xa ku ɲi me da, ke fati kawa fi. Kawa fi ɲani. Sere lanti sikki ke kani, eli wulli ngi tegana, an ga toxo kafira xunga, ke ɲa ngem palle, an ga duguta tun. An ga ma tongondi su karmaji ga ɲana. A na yille ɲaana seeda ya Sulemanu xa annabi ɲimma kunda. Naam. Ken bire Sulemanu do. Seme ke riyen ŋa, kati i noxu ke, i na ɲi no ŋa. A da ken dabari do ku fini a ga gasuli tariye ke. Aha. Ken palle, Suleiman, a ga di tiri na kon katta ken golle da. A yi tani kana ke. Ni mulla seme ke na lere sasa, sasa, sasa. I na ɲi yere. قال عفريت من الجن. Amare foni kono xo ŋa, jinnan ngore ŋa yi. Jinna marambali xallan xote yogo, jinna bure yogo. A ti. Ifrit. Ke fati toxoye, jinna toxo de, maxankuto ɲani. Jinna ŋa na daga, a ga na bono. A ga baraxato, ga xallan xota. A na xiri Ifrit. Toxo fe, maxankuto ɲa. Jinna xallan xote, jinna bure. A ga ɲi jinna ni ku noxo. A fay ke rini katti Suleymanu ya. Nanti manne, a ti, أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك. An ga do kin bane bane ya. I ke ra rini katta ŋa ti same ke. Katta ŋa gilanta xore ke ba ŋa ta xore. An do a kan ta xore xe. I ti ladan ŋuru kota su, yille ŋa na kare gili fajiri ŋa na salli, Suleymanu yi ta xuni kiti kompen noxo. A ga sorondu kuy do kitu ŋari na gi dun karana. Ga na ken ta xe joppa fajirin callen palle. A gilli kiti guja ŋa kallere. Salli fanan calle. Idan an ga nan taxu ti kitiye sorondo me na xa ŋa katta ŋa gilli. Ŋarini katta ŋa ti same. A fo ko nanti a taxu taxe tan na giri la. Ala de ke taxe. Namul wana fini ko bangandi me danga. Parce que taxe a toxo ana ga fo gabe ga xirini. I wuccun xa ga la tame. Parce que ke kundu ke wucce wane ke ki taxa ne yani ke. Ma kempe. Gili suxuba na daga wara ma salli fana. A ti ken ŋucce noxo ŋa. Sulemanu istabta al waqt. Sulemanu da wari ken ŋa, ken gilo buru, i ken do waxati a ga n jawke. Sulemanu ken da wari, i ne do waxati a ga n jawke. Bo ke Ifrit. O do ko xadan ŋa o ti jinna ni, toxo fe, jinna bureyo. A ga jinna ni kono xo ŋa, a nda ke ko nanti ke ra rini. Katta ŋa te sasa, sasa. An ta xu wucce ŋa, kite ŋa katta ŋa gilli, kiti gujan. Jinna, o sefe ŋura xamma darume. Nanti o kafoni kono xo ŋa, a wo koŋini, nanti soro yogoni no ŋa, i ga tini jinna yaxare ŋi maxa. Jinna lemmu ŋi maxa. Yaxare wo xala tini jinni yugo ŋi maxa. O torondamu katini ken xa. Yaxarun xa ga tini jinna, i na tante xa ti ke yugo mpati sere jinna yani ke maxa. Jinna yugo. Lalimi ni ŋa i safandi siri. Jinne ni ŋa al halan kamma. Kitabu yeno ŋa, kitabe yogo no i ga tini Awalimil Jinn. Li Docteur Abdul Karim Ibn Nufan. Fi daw'il kitabi was sunna. Kitabu yogo da risala safa, master. Har so be ga xaranŋen tu, licence ŋa no, deux ans ɲi no ŋa ganni. I di ken système changé de ɲa master 1, a do master 2, après doctorat. Kuncu fallen doctorat ɲan. Sere yani a da risala ɲa safa, recherche ɲa na ga dabari, ke domaine ya, kitabe. Naam. Awalimul jinn. Jinne ni, i maxankutoni, i toxoni, i ga gollu be dabarini, i ga ɲaani dingiro be. A do alhaala ni be ni ga koŋini, jinna, a do seren naxa, yaxun kara, a do jidan kara. Sheikhul Islam bin Taymiya, sahibu Ihya Ulumuddin, Fatawa al-Kubra li Ibn Taymiya, sahibul Fatawa, a sefe jinni nin xibaaren kamma. Sahibu Adwa al-Bayan, Muhammad al-Amin al-Shinqiti, al-alim al-kabir, Saudi ni ntuwaanu xaranmoxo, a giri biladi Shanaqita, Mauritanie ɲaana, a ga yile duna Arabin jamaanun ŋa, a taaxe ncabati ayati Madina. A ɲa Riyad, a daga Sudan. Tuwaanun cu su da goren pane. A da Arabi jamaanun bogu me. A daga Misra, a do Muhammad bun Atiya Salim, a ni fare miside ke, sere be ni ga daga umra ŋa walla hijju ŋa, a ga na daga fare miside. Seize ni ku be ni ga no ŋa, xaranŋunda no ŋa, xaranŋundini. Muhammadul Amin Sinqiti xaralle ma yogo ɲi no ŋa, a toxo ŋa ni Atiya Muhammad bin Salim. Tuwana xore. Muhammadul Amin Shinqiti ga yile ke duna, a daga Liban ni, Syrie ni, Sudan ni, a daga Égypte. I ga da tuwaxu be wara Alla ga da jurumi yigo ke yin ko Alla noxo. Atiya Salim, Misran ke ɲa, docteur ɲa ni, mais docteur be ga ni médecine kara. Mais xara Arabe ɲa, Arabe ɲa, Arabe ɲa, Misran ke. A ɲa do Muhammad al Amin batten ŋa. Mais a kawa tuwaxu be i ga da ɲi a maxa. A ta ŋa ɲaani da ba i ga i na ngirindi dan batten, i ga i na ɲa xaralle manda, i da ŋa do me do duna. Ken ŋa ti duna liŋa ɲaani. Marano be ni ga ɲi Saudiya, sere la taxunno ti tuwaxu. Xa ŋa ɲa sara menu su wa ti Alla n taxundo. Muhammadul Amin Shinqiti, a ti manna ken kabana. Girdi batten. A ɲa da batten ŋa ma i ga ri ni Saudiya ŋa. A taxu da batten ŋa, a da ga do me. Na la jamallen maxu, ka fina di xaranŋe. A ɲa tuwana konkon balle ya. Shari'an tuwaxun ŋa, Qur'anul Karim, a do usulul fiqh. Fo yogo yi no ŋa xaranŋanun po ga benta kentu. Kitabe be i ga a dambin cefuni katta Al Amin Shinqiti. A ya ni Adwa'ul Bayani fi Idahil Qur'ani lil Qur'an. Aw Idahil Qur'an bil Qur'an. A ya maxa matu. Kitabe kallanŋunte. Na Qur'ana fasari ti yimme ya. Qur'ana fasarun killun po sahante na ke. A ya ni at-tafsiru bil athar. تفسير القرآن بالقرآن، ثم تفسير القرآن بالحديث. هذا كله أثر. وتفسير القرآن بأقوال الصحابة والتابعين. Kuma on toro no tafsirin domaine ŋa. Wona ayu ɲa fasari. Wonta kille ke kono xada. A ɲa do Muhammadul Amin batten ŋa. A ɲa xaralle moyinte. Kemme xaralle maga ma gabo. Xara moxo ni ndan. An na ɲa dan xara moxo batten ŋa. A ga tafsirun dabarini, a ga kitabe, tafsirun kitaben cafana, ga safana, a wi ɲametey kitabe ma timme. A wi ɲametey, a ma Qur'ana ɲama fasare. A da wutu Nas, a da yanqana ni Baqara, Ali Imran, Nisa, Maida, Al An'am, a da i dagana di. A saten timmetey. An ga na gire, an ga ri Suratul Hashr, a da ke ɲa fasari a fati. A xaralle ma ke jokki na wutu Suratul Hashr, ma wa Nasi, a da ken fasari, a da tukka xaranmoxen kitaben ŋa. Alla nta tunu xaranmoxen xallen xenpe minna, xaralle man xallen da wutu min. Allahu akbar. Gumbu xoron dangi. Gumbu ni ɲani kunga men. Borodi. Kimbire, Muhammadul Amin Shinqiti, fi tafsirihi Adwa'ul Bayan, a xa safe jinne ni ku xibaren kamma moxo siri. Fube a ga koŋini, a ya gani nanti jinna a do sere i na ɲaxime. Ibnu Taymiya a ti Qur'ana xotte, a ma na kari. Ken ɲaŋen a ma na kari. Haqilen xa an ga na fayi kate, a xarayi wasena na kari, a ray duŋente. Xa a kite. Tuwanu maxa ga mutu ken ɲoxu haramuye. Tuwanu maxa ga mutu ken ɲoxu haramuye ŋa. Jinnan do seren na ɲaxime. I maxa ga muta haramuye ŋa. Bawana, kille yani, Alla ma a ɲa kille ya, i fili naxa. A xa yoxu be ga ma ɲa ti Alla sharia. Ken ŋa ra munte ɲa. Hadamarenmu, Alla di yoxu lo wa ya kille. A ga na bogo kille, ŋo do fota daga yaxime so haramunte. Alla ayi ŋa Qur'ana da manne ko. A ti manne, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba." Ha. Fube a ga liŋo xadanŋa, gelli yaxi yaxarunŋa xadi yaxi. Nisa, arabin xanne. Ha? Inasu bani Adam. Inasu bani Adam. I yan xirini nisa. Alla illa kono xadi, o ya xallemmo ku be ni, o ga ni me da ya xallemmo. Alla do xibaren ko Qur'an noxo, ama ko nan to do jinna. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. Alla ga o xibarini, a ga da ya xallemmaxu be ro do o kapallemmo ku naxa. O gida ɲaxarin caxi xeni ku naxa. Mana yigo a do yaxare. A xini filiyan. A ti ma na i gilli kawa fininŋa, i gabo ɲande, xa i gilliya. I ga tagandi, أن خلق لكم من أنفسكم. A ti i ga tagandi, xa danŋa gilli xa yimme tegeye ke. Xa yimme none ke. Ya xallemmo. Qur'an xo tuɲani ke. Xa a ma ti jinna. Sere do jinna ga na yaxi me. Sere daga a do daba yaxi me. Xo Alla ga ni nda xa sutura, a ga nda xa doro. Yogoni daxale mu ti daban. I ga yille fotene be na karini, nanti yelle ga na ɲi ya xallemmaxu ke, haqqile ga na ɲi, sharia ke kite nga fe, fo ga na ɲi haramu ten, xanna ti an ɲa xenta xanna de be. Comme o fiya, fini a ko di ganta ban. Xa yelle ga na ɲi haqqile ga na wa kati dungene nanti ya xulla ɲani na xanŋa. Anta ɲani na xanŋa ke bane su tanga none be ga dan tege. Ken ke lanta ɲa. Hadamarenmen tege bakka dore ɲa. Jinnanin tege bakka manne. Yimbe. Kuranta yaxini me ya ti i tege yuku lesilin kamma. A katta ɲana ti fi bane ya. Alla ga da kebe na wondina a ɲa jinnanda. A raga filin kene nan bagi jinna xunŋa. Katta tege fotana. Daru mende ken ko xada. Jinna. Alla da ɲanga da ŋa raga i jinnan dolo ken borana. Ken ɲa Madina ya farenti إن في المدينة, ay no, إن بالمدينة جنا. Hadisu nga bolle ken Alla faren ga kon sabu nanti Madina. A di ke wurginta xo di ke kallanka xo jinna ni nga bire Madina no. Jinna ni nda sahaba ni ɲogoni kari. Hadisanto ɲa likin. Sahaba ɲogo, jinna nga filinke, na ɲa kaccinte sahaba ngari gade kari, jinna nga a bimbugundi a ya i su kara. Ken nga al-Muwatta, ay Muwatta noxon ŋa. Imam Malik kitabe ke be, ay me kitabe nga na a gade saf. بسند صحيح. Nanti, faren sahaba ɲogo ani, finna yaxana ɲani, yaxana kurumba ɲani. A finna yaxunte ke, a xusante gamu, Ghazwatu Khandaq. Gajanŋe be a ga ɲa feregoyen tine karagandi. A ya toxoni Ghazwatul Ahzab. Sora ga Qur'an noxon a toxoni Suratul Ahzab. Gajanŋe yogo a ɲa killi faren gajanŋu ŋa, a toxo ŋa ni Ahzab, a toxo ŋa ni Khandaq. I ga da mugu nanti Makka kafirin da walle ɲa bagandi. Na kafirin debun do jamanun cu ganci. Ti faren gajanŋe. I ga na settanun cotundi. I ga jaman murunu, i ndaga xenu faren ŋa Madina. Ken xibaren ga jofe annabi ya. Ken ya ga ɲa Ahzab. Jama jamo, i ga kafi me tigi, jama bane gajanŋe. Hizbun Ahzab. Axiri Khandaq. Gajan bane ke yani. O axiri Ahzab, do faren do kube ni ga ɲi ga xawa gajanŋa. Parce que Alla da gajanŋe ke, maxa ɲa, a di ɲambalaxu, muslimonu ɲa gaɲe. Alla da ken da. Muslimonu gaɲe, i ma gaja. Kun jamo be ni ga da me kafu, i girra xo nga bogu me wure, i giri Madina pompallun ŋa. Ni tilli senindi guppun cigindi no. Wurun ŋa ri ga yimbun kumu, i ga me dukku, i ga me dukku, i ga fo kappa duye jaman ŋa. Faren tine ti i kafu ma ye ke ya. Ti kun gajanŋe. Faren alayhi salatu wassalam. A xa, a do sahabani ŋa, i bogu Madina. Ku do gajanŋe na ɲaana, kuma nta faren ken tuwa xo nanti gajanŋe nta ɲaana. Xari ɲa, gajanŋe ke ma xari ɲa. Xa ma ɲa tuwa xo nanti gajanŋe nta ɲaana. A xa, a haqilen da koyi, ke yimbe be wuro ŋa na raga kumini Madina gunne ke ya. Ku su ga di moxo ŋamundi, to ya gajanŋe ŋa. Xoro nan bogu debe ke ya, i ma xari, i ga ri ni xenoy debe ke, man tora ke ga kasa fono. Bano do wori, xonne ŋa na xena ŋa debe noxo ŋa, lello xo yaxaru, yugu xaso be ni wutunto, i toranjo fena suya. I na debun kara, i na yimbello sokkundo soxanteni. Gajamburu gajanŋe ɲaana ken. I xa ti xoron maxa toxo taxunu debe. Xoron bogu Madina fon pallunŋa. O na daga, o na tambanŋun dabari, fos. I gan xaw gillo danga ti noxu kebe, i ri rexen ga gemmo danga ti noxu be. Gidun ŋa ti falle, xorona ken noxu, o na fosu xore jaba. Xo militaire ni ŋa na ɲi gajaŋa, i ga jeju kube i dabari, kummu kube, i ga yanqani noxonŋa. I gi yimmu ku bane a bagandi sellanŋa, i ga serenŋa ni angari, i ga warandi ni anŋa. I xa da kummun jaba. Kumpo su jabandenŋa, faren ka fiye a yamene. Faren ma du faso ti taxu moxoya, walla tare moxoya, walla moxo tani su, i sahabani ku kamma. Kiɲan sigi gede me xanu mene. Me xanu yente ɲana duru mene, walla wonan duwata har na yoga me xanna. Worini ti me xanu yen golle ɲa. Wonda har kuru bakka duwanŋe ke, wono me xanna. Xo gana duna faga duwanŋe ke, a yoga ɲagene. Wono me xonna xungollu ɲa ɲana me. Ana harama yoga me xanna. Munta me xanna. Xurna gollu ko adi baron kuru bakka digame ke. I bogu, i fosu njabana. Faren di na xanin citi. A xay doren bakka fosu noxo. Ha. Kembere, ke sere sahaba ke, be finna xanangani. A xa bogu. A ga bogu a do sahabani, xa, i ga ri wucce be haqqe ɲa, parce que 20 do bito manna mi, i da ken ɲa sella. 20 do fo bito. Ha, modi kanke, an ɲa xannan xuso ŋa an kompe ŋa. An bogu an daga. Waxati su a na ri kata faren ŋa, a ga yille ŋa kati maɲon ŋa, a ga dunŋe murno annabi ma, sallallahu alaihi wasallam. Waxati su a na muru faren ma. Ta yogo gelli dunŋe muri tani ku, faren ga dunŋe danga nan tan na ɲille katamma an ɲaqqe ŋa. Rati inta mulla, i boton tangande ŋucce ŋa gelo na tiya. I muri na ɲille kati xoju dunke. Faren ga dunŋe a da. Faren da ɲamari nan tangana ɲa ŋa yille na bakko ya, an ga talle Madina ya. Maxa yille kata Madina ya de. An kitti duru, an ɲugu sirin curuma de ŋutu do du batte. Ŋa kannan danga Bani Qurayza, i maxa daga giren xufa ŋa bane, o suwe sella ŋa. Bani Qurayza, i Madina noxo Yahudin xille yani, parce que Yahudi ni be ni ga ɲi Madina, xabila ni sikki yani. Bani Qurayza, Bani Qaynuqa, Bani Nadir. Ŋa kannan danga Qurayza xabila Yahudi ni ku. An kitti duru, yugu sirin curuma du ganta maxa, i maxa daga mantora kiɲa. A ga yille katta i kanŋa, a di ni i yaqqen bogu kake noxo ŋa. A di ni kake sella ɲa. A yaqqe. A sigiti yaxare ke, a da yaxare ke katu. Daga Muwatta ŋa ɲi ŋa. Bi sanadin sahih. A xenu yaxare ke, na yaxare ke katu. A da xanu i ni jasi ŋutu, i na yanqanda xamma. Yaxaren kore katta i nanti daga kake noxo, an na lo kompen noxo. Fu be ga no ŋa an na wori. Ke ɲa ga di n bagandi. Xorontarin ke siri. Yigon da yaxare ke wara. A ro kompen noxo ŋa, soxore xen kamma, a da jinna ɲi, a ga faraxi kaccinte. Jinna. Jaxa a saha tindigame ke nanti jinna la bakki, i doloke ŋa na doloke tan ron. A bogu jinna xu ke. A da xanu i nan coxu do yaxare ke ay. Yaxaren bogu kompen noxo ŋa, a da toxo maxa. A filinke a ɲa jinna. A ɲa kaccinte. Yigo ke gari gade ɲi saqa. Jinnan da kafa ke wutu. A da kaccinte ke, a sampane tey. A da kaccinte ke kari. Ga kalla, a do yigo ke su kara dome. Kaccinte mbin bagundiya. Hadise ɲani ka sahante ni. Fare ŋa ɲa ke ɲa. Ke ɲa ni jinna. Tege fo ani a raga bakki jinna xu. Katta kaccinto. Na li ɲontoni. Na li nonu tanani gilli fo mumun nono. A ra ɲaana gilli koya. Yelli jinnan ga ni jinnan dolo ken bagandi. A ga kafino ya kaninŋa. Bana Allah faringa ti inna bil madinati jinnan. Jinna ni ŋa biren no, i filin keni ga faraxin, yogo ina ya kaccinto, yogo ina. Ken bire debe ŋa kaccinte gabe an ga wala, an kan noxo ŋa, an kompen noxo, an do kaccinte yogo ina, an do. Ken bire a golalle ma xuntuwa, an da gan xaw gol ɲaŋa dome moxo. Faren ti woni kawandiya, a ti jinna ŋa na bugu jinna xo ŋa ga de dolo kello nda ga sage bire de kafino kanin do kompo ŋa, no ŋa toxo feti jinna ken bire, a toxo ni man Amir. A toxo ni Amir ya, Amir. Ay, ya'muru البيوت بأشكال من الحيات والعقارب. I ɲa o kanin do o kompon kurandano ŋa, ti tege fori taneniya, i ga filinke katta ke ŋa, a ga ni kaccintaxuni, a do ɲantoni. Ken bire yella ŋa na ɲa ŋa kompe, ɲantoni ŋa maxa kompe ke noxo. Kaccinto ŋa maxa kompe ke noxo ŋa. Farenti an na i kawandi, an na i duŋeye muruti bakkeye bito sikki. Bito sikki. An na i gongo. Ken bire yelli ga ma an kompen to, ŋa bitoyen toxono. An na i gaja ni kari, an ŋa kisini ben bogunden ŋa. Parce que lo juru ŋa nda. Farende ke ko o ni gongo bito sikki jate. I ga birene ke fino e kanindo kompo. Ken bire i ga na i ga birene ke fino e kanindo kompo. I ti xirini manne ken bire Amir. Yelli ga na ɲa i Amira xo ke, i do ga birene kompo noxo, kaninŋa. I ga na du ballu lemunu ŋa i toxo ɲani Ruh. Jinna ke no ŋa na xiri Ruhan. Xo waxati na namu rawhanin panke. Na xiri Ruhan. Waxati ni woni i ɲaŋana du koyini lemunu ŋa. An ga wali ɲa ti lemunu ku de jinna ɲani. A na kanu. Ayo ga na kes, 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 a na xenu. Lemunu ku waxati na fe, lemunu ncu fe, xa ŋa wala lemunu yogoni. Jinna ŋatte nge ga na ga xen, jinna ŋatte. Kun jinne ni yogoni yani, i ga ɲaŋana yade nda barini lemunu ŋa. Naam. Yelli, i ballu ye ŋa na dangi lemunu ŋa, i bone ye ŋa na daga, a ga na xoro. A kasafo, ken bire i bakka Ruhan toxo ŋa, i ga ɲaana, a na wudi an bire nde keta de, dome, i na xiri shaytan. Shaytan ni. Kun shaytan ni, i ya no xonni fube shaytana xu ŋa na dangi haqqin ŋa. A ga ɲa shaytan xirse, a na ɲa ifrit. Ndaxa kiɲa ifrit yera waca. Naam. A na ɲa ifrit. Katta ga ɲa ifrit, ga bakkati kebe su i da faki. Ken bire keta, قال عفريت من الجن. Ha. Yogoni ti رئيس الجن، رئيس الشياطين. Setan xirse yogo. Jinne bure, gilli jinne ni kubeni. Alla ga di marandi Suleymanu, a ti, an na ken bana ya mulla, Balqisa semen na liyere, a ni sawa i na ɲere, nke ra yi da ŋa ŋa nan taxin joppa, kiti gujan kamma, fajirin callen palle, katta ŋa gilli gujan ŋa. A ga ni katta salli fana, semen ŋa duɲini yere. Ha. Ken bire, ken yi toxo gebe kono, o ta toxo feti ifrit. A ma xankutu bure ke yani, i ga ti ifrit. Yogo i ta toxo yani Zakwan, yogo i ta toxo yani Dawan, Nadan, i di kusu ko. Xa fayidan to ma xa toxo tuye. Importance nde. Ken bire a ti, أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك. Ken bire آتيك به. Xa be ni ga da nahwun xara. Ke آتيك, Alla ya ragana nanti fi'lu mudari unya. Fi'lu mudari. أنا آتيك. Nke de ŋarini kattangate. Ŋarini kattangate. Yani fi'lu mudari. Ken bire a ga na fi'lu mudari, a fa'ilun ŋa damir mustatir, يعود على القائل، العفريت. Maf'ulu ke na ɲa kaf, كاف الخطاب. Fi'lun kite, fa'ilun kite, maf'ulun kite. Keni o ga na fi'lu ɲa mudari. Ŋa ti Cheikh Salih ke mulla na an jofere Muhsin. Xora ga آتيك ragana اسم الفاعل. أنا آتيك به. اسم فاعل. صحيح. A ga na hari ɲa اسم الفاعل, o su yetu nanti اسم الفاعل يعمل عمل فعله. هل عمل هنا؟ نعم. نعم. آتيك أضيف إلى معموله. آتيك. Parce que ga na ismu ŋa, أضيف إلى الكاف، وهو معموله. وأنا آتيك، أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك. A ga ra ken ko, a ti manne, kafini ken ŋa, a ti, وإني عليه لقوي أمين. N ga ti layirini kattanga te, kafini ken ŋa, maxan kuto be gi ŋa, kiɲandin coxundi golle ke nanti layada. Bawana, Alla ga di n taga, tagaye be, a da sembe linŋa. Qawi. La ya wutu. Bana wutunde ke hata gi sembe. Ke ya na ga du maxan kutu, ke maxan kutu. Yilla ga do sembe bane ya, na mbula wuri, a sembe ŋe. I da ra wari. Ke sembe ntende koy. Seme be, Balqis ga taxuna xamma. Ken do ke ɲagare do ɲaguye be su ga ya. Do surumadu be ga ya. A na tukko a na wutu. A ti ra wutu. Bani sembente ɲani. Bani a wutunde ke hata gi kat sembe ɲa. Manne na ga yille tini amin. Bawone tunka ɲaxare ke seme ɲani. Ha, kanŋe ɲani a gabe. Xalisi xulle ɲa gaben ney. Ɲagaren gabe ɲaney. Na wutu, saba ɲiɲe ke na lawar place ɲiɲe. A da duntenga xuntirindi. Kono nte fo xa wutu bakkey. N ga da wutu, n ga da ɲi moxo be, na wutu kundu ɲa, nte fo salandini bakkey, min da ga n jofe an. Ke xa hata gi kata duntenga xo. Ŋa simmana ke kuma xan kutoni filli, Qur'an xaranŋano ɲana xay. Shu'aybu le ɲaxaru ku filli be, i tammi songa daga ji ke Madiyana, warada ma a Madiyana. Madiyana ko, jini ko xolu ku noxo. Gade be ga ɲi no. I ga i na buru mindine. Ɲogongumu, nagumu, sugugumu, jaxagumu, yirinno. Yugu xase ke, yaxandu fili ya maxi ku ɲa ga na gani. I ya ga tella tammi su minindi. I ga na daga, i kullanta ba xumandini, yontonde ke ranta da, yaxare i manta xawando yugu ga me futunu kenŋa. Ke fini lampuntaxu, i kunŋa i surene ya, i ga dugundini, ma yugu ŋa na i na buru minindi, i ga na dugu tebere be. I xa na ri, soron daga falle i xa ni, i na buru minindi. O yirini kenŋa ri, o yirigin xaranŋu noxo. O nta jufo na kenŋa buru. Naam. Ken bire, yugu ku, i mininden palle, i ga ma ɲi gere tunati xanno ku filli di tammi sonŋarin, i xosanta taxade la xamma, gade ke xamma, na gide lo taxade ke xamma. Ku yaxaru lampunto yaxannu, i di tammi su, i ri ken bire ya, yugu mini falle i de yire taxade lo gade la, laqi. Ken ni ma, Musa xa, a xa wuru, a bugu Misra. Xay kentu, fu be ga da bugu Misra xay tu, o yiri na wori. Ha. A kelli no ŋa, a da ken ŋa la hale ɲi, yaxaru ku, yaxannu ku maxa, i gade ke raqe ŋa, a taxen tenŋeni, i ga mulli na burun men. A da bippe ke bogu gaden xamma. Ha. Yaxannu ku na burun na mini, mi ga fakka. Kencu, a da duntenga xunŋa, a bane do yaxaru ku gunnenŋa, a ma dunŋe i di ga ɲaana dingira bane ke. Ken bire, yaxaru ku ga daga, Shu'aybu da wari, i ri kin kota ya, i jowo na, dinanta kota kutu. A di tirnanta xa ku lenki. Xa jowo de, na buru mini ba i tamin. Xa ga jowo lenki. I to ku kunde, o do Alla kome wande me ɲi no. A ya ga do dema na buru ku ya, mi ga minni. Ma, yaxan bane ke ga tini, i fa badanŋe ke kende, i ga fube muru nan maxa, ke surga be o ga de wari dono. Anta fere ɲaana na fere su debari ma, an ga wutu surga na golliŋanda. A na golliŋanda. Bawo ni sembente ɲaani duntaŋe ɲaani. Sembente ɲaani a do koyra. Sembente ɲaani duntaŋe ɲaani. Sembentaxu ke, a do tumendu, parce que a do ken digame ko ga yille tella, parce que a ga ti danga ke be ga siro katta xayna, na buru ku minindi. Xa daga anke, daga na xiri nan tanali. A ga daga xiri nanti i fa baya de, a hajunga a tan na li ɲumiya. I ga telle, a ti maxa dunŋe, a ma dunŋe a ga woreni kane xareke. A xa, Musa nta tangare xe ketu. A xa ga na wara kane, wandi a xare ɲani, a na walla, a na fayiniya, a to wacce wori n palle. Nke na waran kane, n ga na xadaben jennu n putu. An na gullan pitta, noxu be n ga xawa tangana. Gulla an na fitta. N ga na sele, bakka deben killen, an na gullan pitta, noxu be ga gemme xadaben. N kane, na bugunu nari. I toxo kundu ɲa, i toxo kundu ɲa, mi ga jofene deben. I ga jofe deben ŋa, an tu dunta xo ɲana ke. Yugo wa do yaxan, lentu gunne, xabane gunne. Ha, Ke ga na kite yogo yo noxo ŋa yere, a kumene yogo ya. I ga daga i ga jofe, yaxare ke ŋari kin kawa fi woyi. Bana a da semben ta xun ke ŋari, bire be a ga da debe, gade ke taxa den baga xamma. A sere danŋa no ti semben ta, a sere danŋa ti dun tenŋa xuwa, a ga ma dunŋe gi walla du kane i ga, a ga ɲani falle. A ti, "Ya abati sta'jirhu." A ti n paba ke wutu suruga. "Fa inna khayra man ista'jarta al-qawi al-amin." Ha? A ti, a siro a tige suruga ŋa, an ga a wutu suruga i duda ŋa, a ga ni sembente duntenŋe. Ken bire a da tirindi, an da a sembenta xuntumen, a da ko, an da duntenŋa xuntumen do a da ko fabe ke da. Ken xisa ŋa la teɲal buru. Shu'aybu do muru Musa ma xannan ti ke de yimulla. An ni tammi soko, an nan jogi kamma ni naganu. An ga ni naganu, i ni lenjaxare, i lenjaxaru ku fili du banun be, ihda. I ni fili du banun be, i na a kina ŋa yaqe. Mana ŋa, an naganun de ŋa, i na buru ŋa, ken na ɲi i lenjaxaren putte, an nagani ŋa ɲana, sino segi. Xa an ga na timmandi tammoye, ken nan ciroye ɲa. O kure xarun kite gratuitement. Ko na ŋa, ko ni an kallu ga tanda ŋa, i lenjaxaren putten sino segi naganiye ya. Sino segi naganiye. Kondi i remmen putte ɲa ken ŋa. A ti xa an ga na ɲa tammude ken ke, ken ga na an ciroye ɲa ken. A ta, Musa da famu nanti ke a na tammu ɲa mulla. Ken ga fe manen da jofe tammun ko ŋe. Segu ke ɲa ke be ga wajaba ŋa, lemmen putte. Xa ti ye langana dangi segu ŋa, an ga da jofandi tammu, ken nan ciroye ɲa. Fa min indi. Ba annabi ɲi mun na golle timmante ɲa mulla. A da sino 10. A da ku ɲa naganu Shu'aybu da. Ken palle a na da remme ke giri, i ga giri Madiyana, i ga yille kata Misra. I ga yille kata Misra. Ken bire, o na yille kata o tafsirin batten ŋa. A ti, i ke, i ra yi wutu i da ga rini, a semben ŋa ya, duntenŋen xa ni ya. I ga da ɲi ga ma xankuto su xamma. I nta jarabini do duna takku batten ŋa, i ga fo wutu, i ga salandini, i na ri tini xo i ga da ɲi moxo be ya. Ifrit ke digame ɲa ni ke su. Sulemanu a ti no, a ti ke latu i ke de buru. N ga na ta n kiti gujaŋa, min n gille ŋa kiti gujaŋa. Ala gani ki taxande. N ke na do wucce a ganda fuke. Wucce be ganda fuke. Sulemanu ken ko. قال الذي عنده علم من الكتاب. Ha, sere yogo fay ke ga sefene. A ga gilli Sulemanu jama ke. Alla ga siro katta ken cere ya. A ga da kitaben tuwaxu ga da kine. I ti sere ya ni, Alla toxo xoore ŋa a da tuyindey. Alla toxo xoore ke be an ga na ɲagate ya, an ga da ɲagate ke be a ga kinnan. An ga na tirinti fu be a ga ɲananda. An ga na xira na ɲumu, an ga na ɲaga a nan ku. Alla ga da ken toxo kini sere ke be. A ga gilli Sulemanu jama ke. Ken ti, yana, عنده علم من الكتاب. Ke قال الفاعل ke, الذي عنده علم من الكتاب. Tuwano nda me soxi ke sere koni. Na joppeti ke be ga ni fo jitante. Na ti kende, kunto, mbe, kun ndigamu be ni sugo koŋi. I fo jitante, be do tonŋu ŋa xawa. A ya ni n ga joppe i ti ke toxo be sasa n ga kono xada. Asif. I ti ken, Alla ga ti ke be, i ga da kitaben tuwaxun kine, a xa ti Sulemanu da. A fa yi ni kat Sulemanu ti wucce ya ga nde fuke. Bana ti wucce te pe bana mulu. An ga do ken bane ya. Ken, a ti manne? A ti أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. An ta na do wucci deppen bana. N ke de la da n ga telle saba ɲiɲe ke, n ga ri katta ŋa ti same ke. An ga na an ɲaxan kirso mun pilli, an ga ni yilatondi bakka me, an ɲaxan puncen xamma. An ga na yille katta ɲaxan puncen ŋa ni taxe xamma. I bugu menden do, i taxenden ŋuccen na xaŋa, i ke ra i telle. Saba ɲi i ga ri ni katta i sasa. An ɲaxe ke na wuɲi, a do katta na taxe. Ken ŋucce de, i ra i telle ga, sasa i na. Ulama uni ɲogo i dagi ti, a wure fetina, a ɲa xenŋu ɲi kunna texe bane, ay, i ta ti a ɲimme ke wutu kammu, a na kammu pay. Hadamarenme ɲaxen mejjeyi, a mejji ŋucce be, Alla ga ɲaxen toxo wuɲini katta nga, a sere su ga yi. Wucce an no nga, nga na ɲaxe ke ɲa kundu, ke ŋucce noxo nga, waxati ni Alla nta continuer ke, a nda texe ya. Idan a ɲaxe ke bogumanden do, a kafumanden ŋucce naxa, sere su ga yi a wucce na, a ta ɲimme ya. Ngera dalla na ngi ɲaxe ke wuɲini kundu, katti nga mo jande. Alla ɲaana na wucce deberi a ga nda fin xalle ke. I yogo ni ti ke ɲaana. An ga na ɲaxe ke wuɲi katta kammu ŋa, katta an ga texe, wucce be layirini katta ŋa te. I yogo ni xare gi ti ayi, a ga ti rayirini katta ŋa te, a katta an ɲaxo nga yille na katta ŋa, a wurene, yille nga katta ŋa wurene man, i ga daga bakka. A wurene an ga na ɲaxe ke futu. Nan coyinandi, ma coyinande ŋa, a ɲaxe ŋori ŋa xempe ni xube tanŋa. A ɲaxe ŋa an ga na ɲa kunda, a ga daga xempe an ga ni xube ti woriye. A xempe, a ra nta xa dangi no ŋa ti wori, a ga na yille katta ŋa, ke ŋucce ke noxo. Ulama ni mpogo bere ke yago. Yaxi ki woriyen taja. A da yille ke naxa. I ra yirini katta ŋa ti same. Ken wucci deppe. An ga kota fasemi fofa, susu toxo ni wucci deppe ɲata. Ken bire wona ri katta ko, koni ke keta. Kebe gani digamu ku fo sahante. I ti sereyani, a ga ɲi kafini Sulemanu jama ke, a toxo ɲani Asif. Xadamu Asif n toxo muku ba, do fati xaranŋe ke noxo. Walla nanti nda ma muku ke, xandamu sere walla ba yigere, a toxo ŋeni Asif. Xirindi waxati. Ah, xirindi waxati li. Tayyib. I ti xirinde ŋa xati li, inshallah. Wara walla yere, i na xirindi wona ri, wona continue. Kan. Ya. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه اللهم مقاما محمودا. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. Alla do xibari nanti yemmenti, serenti. Sere kebe Alla ga siro katte i na kitaben tuwaxun ŋa na ɲaŋa noxu na kini. Woti i da digan gabe ko ke safe koŋana koni. I yogo i daga ti sere yani a ga ɲi kafini Suleymanu jama ke, a toxo ŋa ni Asif. O tirinde ɲi xaya nanti Asifin toxo o debu ko jamanu ku, a ma gabo. Xa Alla da ɲa nke nda sere ɲimme a wori, nda ga da sine muma do fo bira, o ga ɲi classe bane noxo ŋa, Docteur Asif. Riyad capitale, Saudiya capitale, Riyad. Jamiat Malik Saoud. Nigérien ɲani, Nigeria, a giri Nigeria. Docteur ɲani, a xara Libya. A bogu falle, a daga i jamanen ŋa, 35 université ya na Niger. Nda de me ɲi xaranŋe yogo ay Riyad. 98, 97, 98. Ane ke yimene ke ɲa. O ga de me ɲi no ŋa, o su ga présentation, o ga da toxo ŋa, classe ke no xati ke toxo ɲani Asif. A kani madama a walla, a falle xa, a xempa, ma sere wodi, nda ga gamo a toxo ŋa ni Asif. Idan, ke sere be a ga ɲi kafini Suleymanu jama ke, a toxo ŋa ni Asif, Barxiya remme yani, yati Asif bin Barxiya. A sigire xenni kan sigire xeya, katta ga ke digame ko, أنا آتيك به. Iti, aya ɲi a ga safandini. Suleymanu secrétaire ɲani. Ke fini ke maxankuto, a ministre ɲani, ministre. Naam. Asif, a ande ke ko. Digamu kubeni sugari ko ŋidi, ke yan jitanti suya. Gana ke digame futu, kan digame tenen no ŋa i ga ti ke ɲani. Yogoni ti ayi, malaikan ne yani, ga gilli malaikan nunga. Alla ga da fonnan cira xunda bari, a danŋa, na kitaben tuwa xunga na kine. Kan kitaben kenga? Lawhil Mahfuz. Malaikan ne yani gilli malaikan nunga. Alla da sugandi na sigira xo xore kine. Tuwaxun cigira xe. Kitabul Maqadir, rokutunin kitabe, a da a tuwaxun kine. Iti ke ɲanda ke digame ko. Yogoni xa daga iti ayi, digame ke ko ŋa na ɲimme, o maxa bogu Suleyman. Suleymanu manda ke digame ko. Yogo yiri ken xa jitandi. Ita da ke ko kambire. Birembe, a ga da i tirinden do, i muri fo ŋa, a ga da koyi i jama. Ifrit ke ga ti, i ke yirini katta ŋa ti seme ke ya. Gilla ŋa na taxo an kiti guja ŋa, o do katta ŋa gilli guja ke, i ke ŋutte, me haqqe ŋa wori katta ŋa ti. A ti ke ŋa ke lato. I ke yimme ra yirini katte, i ya te wucce ganda fuki, أنا آتيك به. Ande wori wutunde no xana fa soro kumere ke ko. Iti no Sulemanu a da safana fana ke wucce ɲa gino di buru. A ti ken do wucce a ganda fuke gana ya kenya i ke yimme Suleiman. Ira irini te wucce a ga wucce be ga xo a ɲa xenga ngana bamba. Ti fayinde a ga da xenu no xo a ga xempe katta ga ilene katta ira irini te. Yogo iti Sulemanu a digame. Mais xa, xo goro ko moxo be, Qur'ana fasarindanon ku majorité, il faut gabe digame nga gabo, ke sere be xamananta yani, Asif yani, Asif ibn Barxiya. Aha. Kembere, o gada lali mini digamuntu, kenga dangi. Ay xo, Suleiman da wori, nanti ken ŋucce ke, gana katu artidi, ken ŋucce noxo, wucce deppe yani. Sulemanu, في إعجاز القرآن, Sulemanu duŋe da. Xanta ke digame be ŋere ko, xanta wala ayi ke noxonde. Xa woni ke ɲa, o haqilu ku, na dig ayu ku mane ni ŋa ni tokkime. Alla da ke ŋaro maxa, a da ken toxo maxa. A ga duguta ke kono, Sulemanu da, Sulemanu duŋe da. Nan tan daga daw semen batte. A daga do semen batte. A da semen xoro na wutu xa tuku. A do semen ŋa i ro killen ŋa. Xo a ga da wucce ke be ko. A do semen li Suleymanu palen ŋa. فلما رآه, n ga da ke be su ko, ke ɲa fay, bere be a ga daga a do semen ŋari, a daga jofe Suleymanu ya. Suleymanu ga da semen ŋari. مستقرا عنده. Semen cabatinten ŋi i palen ŋa, a yi maxa, i jo. Suleymanu ga daga ma ga semen ŋalla, a bugu sefe ke tere. A da semen ŋari, semen ŋa diri, a tebe i jonŋa. Ha, قال, Allah kuma seyan Suleymanu. Suleymanu ti, هذا من فضل ربي. Ha, a ti ke, هذا ke ishara ke. حضور العرش. Seme ke hadariyen ŋa a joke. A tande ke golle wari. Ke fati golle ya. O ga yillandi di katta noqu su ya ga nta Allah siroye ɲa nta. Allah komo sirun na Allah ne munintu Allah da. Allah ya siroye ne ke. Ke seme nan giri ke nuxulate. A do ke poids. A do ke valeur. Na linke joke yere kundu. Ke ma ɲa ti fofo ga nta ti Allah foso ŋuntaw. Allah nema. Allah xante nema kinni kome ga nta gandu kuti foye de. Suleymanu fay ke ɲa kone. Ke ga ni Allah nema ɲa. A da ke deberi timanne. Ha, ليبلوني, kudo i ni n jarabi, i ni n payi. أأشكر. Yali n ga ɲaani ke nema danŋa kufanda ba. I wo ke nema tuni, i di ke Allah da ba, i gi Allah tigana xamma. أم أكفر, ma ayi nema ke do tigande be gan xawa, na toxono ŋa, n ga nta sikkite. Ken gi ɲaana fisiri ŋalle. Ken bire a ti ومن شكر. Yogo yi ti yere Allah yan jabindi. Nan tanda wori, Suleiman Allah da haqqil sire arji xayde. Allah yi tini an da wori sere be an ga na kufandi. Allah nema xoro ku be ga siro an da ti an ga na a kufanden ci xamma. An na tu nanti an kufande ke a na ɲa da. A nafa. A na ɲa da. An kufande ke nafa suntano ga yilene katalla ke. A na ɲa da. ومن كفر, xa sere be Allah nemani ŋa. I tanbo ŋa na xosan xanne ŋa, an ga ma tu Allah da ŋa na kufa na baraka saxundi. فإن ربي غني. Naam. Suleymanu, a ti sere be ga na Allah neman kufa. Maxa raga nanti Allah ga do ɲa ba nanti o na nemani ko kufa xo nafa na Allah da ŋa kufande ke. Ay. An ken be ga ni kufanda na ke, an kufande ke nafa ɲilene katta ɲa. An ga na neman kufanden toxono ŋa xa. Nema ke kufanden toxono ŋa. An ɲa Allah da fisiri ŋalle, an da Allah kuta. A tora ɲilene katta ɲa. Bana, a tora manne na ga, a tora ga nta Allah kenna. Bana Allah karinte ɲa ni. Allah na banna ɲa. A wosudun tengeni, ti du ya bakka kufanda non kufande. A ga ti karimu xadi, Allah komente daga na, a ga di neman kina ŋa, a ga butu, an ŋureya, ken ga rono, ti i ye bimboguntaxunu tanga, i na nemo ke raga, i na busa. O ku ku ɲime durun koy, sere ga na mumanta, an xalle be ga no, an raga ne. Xa Allah dere ɲa nanti ke dabari, an do am xorti. An da xortintaxu ŋa, lampuntaxu ɲa delilene men. I ga tini mo, ni ke duku, momo ye be ga ɲi ŋa, nda occasion kiten. Ke ga ni mpiri, nta tunga le occasion be kitan. Non. Occasion ni, occasion da na Allah. Sembento, sembenten na Allah. An ga daga o daga lini, a xortini manne. Anan du quoi. Ken bire seme ke fagari. Kesu, Balqisa di soron ni kille ɲa mari fine de. Seme misawa ba. I kumpa ga ron Suleymanu maxa i xoje ŋa i pale ŋa i ga seme ɲini no. Xa katta i ga rini kun Suleymanu fay fo muru ni soro kuma xayna ken dabari. قال Suleymanu ti, نكروا لها عرشها. A da seme ke dambi katta yaxare ke, parce que a ya foni. An da wori katta hara gari, a ya foni. A ti, ke be fongani seme ke, a da toxo du falle ya. A fa gari di ga ɲini yere, katta gari ni xada faraxuda. Xada filinka. Xana foni bogu noxu, xana foni jide. Kura ga sankune moxo be. Nakkiru laha. Xa da sankundey. Kudo taxaye na kiɲa soninkan xanne ke. Aha. An wutu futon duro nga yigene mene. Xa ya xaro ku ga bakati taxaye ke be ga rone. Ana a toni nden no wonda xorenga. Kudo soninkan xanne ke xa taxaye na kiɲa. Rimo xo ɲane. Xari ti kille ya. Buguti kille be, a ga na ri, a ga sankunuyi. Nakkiru laha arshaha. Ken ga ɲaana ti, na fini bagu seme ke, na fini kafay, ha, xana jidi, xana naxasi, xana kamma wara wure dunga, xana wure dunga ra kamma. Lalimi de kesu ko, kesu ga gili fu be ga ɲaana sabo a ga a na kari. Ha. Hakada nakkiru laha arshaha. Ken bire, fo ande Suleiman ro ke ŋa de. An mulina ya xare ke ya xenci, ya haqilen dagare. A ga na ri bire be, i ga ri na tirindi nanti ke kundo. A dan ceme ke, in mindu, in bana ba. Est-ce que ke xo an ceme ŋa ba? Wari na wari. I na hakkile ke be, jinne ni nga da Suleymanu, jinne ni ku da Balkis maxance fi Suleymanu da. Fu be gari ro ken xa, i kanna, a ga na daga ri, Suleymanu maxa daga yexi, a ga ri ni remme ga ri kitina xanga, i ku nga toxi bire mu manga xidimande Suleymanu di korenda. I xo yaxare ke tuhumati a hakkile ŋa de, o ku de yaxare ke be ga ni tunkan yaxare ŋa de. I di ko Suleymanu danŋa, i bando se, i ti yaxare ke, i ti foy kilu ŋa de. An tu gana nga yaxare mula na yaxi, kata nga yaxi, ta hakkile ntey. Foya kilu ŋa. An na wutu ma, ngana Alla kan na xore de. Na wutu kura na jara. Xa wuti nan kitten ŋa, xa do watten ke, na leken ŋa, amo gabo sere ŋa ken dabari. Xiti fuwani kilu ke, kilu ke problème ɲogo ye i ga da ko. A da ke moxo dabari kudo, i na fa yilla ga, hadi ga na faraxu, i ga na sance, a ra ga togumanco kun kitana, a ga faraxi moxo moxo, a hakkile ŋa koy nanta, i fo ɲani. A ta hakkile ɲani ken, yana nakkiru laha arshaha. Xa ga na ken dabari, xa ga da faraxu da, nuxuni be ni couleur ni xullu ŋa ni, xa di dummundi, yogo ni dummu ŋa ni, xa ni i ɲa couleur tana. Ke su na wala xiya, na ɲaxami, na faraxu da, ma sankunu da batte. Kudo kube i ga da kebe ko na fa, yelli ga da ɲagini ma tongu ɲagini. Ken na ga ti, nanzur, kudo o ga na faraxunde ke dabari, a same ke. A faraxunde mpalla, a ga na ri ke ta, o ga na koyi. O na fay, atahtadi, yala wa ɲaana tuwana ya ba, katti i same ke, a faraxu yi ɲime falle. A ye tunu ba ma sankune. Xara ke, atahtadi ila ma'rifati arshiha am la. A ye tunu ba, a faraxu yi mpalle ma anta tunu. Yogo yi xati yala, a warini ɲa kandana ya katta Alla kudura ŋa ba. A ga ɲa tongondana ya ken palle ma, na tongondi ti Suleymanu, ay kanne katta ken ma, manta kanne katte. Ha, al qawlu al awwal aqrab. Ay same ke tunu ba manta tunu. Am takunu min alladhina la yahtadun. A faraxu yen palla ga na ri, a wo ɲaana gilli soro be ni ga kandene katta i nanti a han ɲa foni. Nce me ke yani, walla ayi, anta ɲaana gilli soro ku be ni, i ga a tunu nanti ya foni. Ay ke fasare ɲaana ke. Tayyib. Ken bire, bana xongoro ko moxo be, i kun kiye ke, Arabun da ko nanti, Balqisa, remme yani, jinna lemme, amana jinna ya xare ɲa, a fabana jinna sare ɲa. Iti ken bire, Suleymanu ga na ri xare ke yexi, amma xa daga ri gare me sarana da, i kun yimmu manketa. I di ɲa wure Suleymanu da, Suleymanu ga na haraganta non kota be, a remme ke na ɲa, tunka ɲigo, i na toxo i ga xidimandi, i na korenda. Ken bire, kuro fube ga Suleymanu fatana yaxini, i na xare ke bonundi da. Nanti haqqilen tey. Sallu waxatin kiɲe. Tayyib. Ken bire, o ra walla yere, inshallah. O na aye naxane ɲimme. A waxatin kiɲe, o ra walla yere, o kero barke raga. O na Allah ɲaga, inshallah, xumbane, o na continue do aye ke batten. Moye kiɲandini. هذا وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ورسولنا محمد، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.